Ei rom khe kg ni 110 taka. Wngkha rok khe bazar rok khe bahai wngkha taklai bebsa phalma rok bahai wngkha. Mai katal jak. Motamuti bazar kaham no na taklai. Allar kosom. Tini srangsa hasteo belai kheno khatung khajang bisingtwi khe Lokhi Puja hai khe ba Hojagiri palaijagwi tongo. Omo rwgwino tini Golaghati hatio bo haino belai kheno borok thumani bisingtwi khe Hojagirini hati khlailaimani mangpili kasai thikha. Phol phokra, mwtai tai romphe batasa paima logi logi kwtwi, jalebi tei kubuni awang kothokrok bo haino pailaimani mangpili kasai phaikha. Obono twi srangsa tini kothoma thumnai Nitya Debbarmani thumwi rohorjak Hojagiri 17 Golaghati constituency khobjak Golaghati hatini mangpili tainidi chini mangpili o. Naitoro khobni takhuk tei bukhuk song chwng tini hai sokphaikha Golaghati hatio hai sokphaikha. Tamni hwnkhai no jotono chwng sai mano je tei ground o hai borok sai mankha, bwskang tini Lokhi Pujani din wngnai, no twinai, amchaini lukurok kwrwng kwrwng khaiano omo hai rok khe, mwtaini manwi hai khe ba, Lokhi Puja busni, prosad rokno kwbangma khaijakano pailai tonglaio. Tini bo haino hai Golaghati bazaro bo omo kheno kwbangma lukurok pailai tonglaio. Ari hinkhe oroni manwino puilani simi paithak jora phunugwi rwna bagwi manwi tongwi toya khe swrangjago. Hai khe ba borok norok sai mankha na agi imang 3, imang 2, imang 1 o borok clean khai khaijak. Adi hwnkhe bo bai puilano nalai khna. Hai kaka nini puilano rwkha. Imang 3 nogo nogo nugo. Aro khe nini phung tam khobor kamo. Aro de ya, imang o wngkha. Belang hinwi thangjago. Betha. Hwnkhe kaka nwng Lokhi Puja twi no twinai, tamo tamo hati rok wngkha? Abo to hati to ibo urung rok paijak ya kho, ronde rok paijak kho. Tai onyo mwtai manwi batasa, nini obo, apple, angur, abo bebak paijak. Kuno muri rok ni paijak. Muri bai, ronde ni paijak kho ta. Laikhrai bisi ni sai, taklai bisi bo bahai rok, borok bangmani, omo hai rok nukjak. Bazar bar hwnkhe to, bazar bar hwnkhe sob somoi to bango. Ang hwnkhe saimano bazar, taklai bazar. Rang puisa rok ni, jinis rok, abo, bini dam wngwi, taklai bisi bo hai rok rang dam mani hai rang bo hai rok. Agini tulona nai to, agi to paisa manwi sanai, tabuk to ta kisa dam ma, o, watwi ni phalani ma ta do ma. Ang de, ang nokni ongkhormani 10ta o. Hakini lukurokno tamo kok baksa baksa, hati khailiya, baksa baksa nogo omo hai rokno tamo kok. Borok hwnkha to, o, Hojagiri hwnkha to, kwrwi gwnang jotono, bono khe paso pan painai, jesa kwrwi borok phano. Pala thangna ba, agini, sitini, sini, sitini, sini. Choli tongma to tabuk bo abo ageno, age tongo. Pala tongo. Belai khe hambai jaga no. Bo kaisa sakha gulai. Laikhanai bisini sai, taklai o bisi, bwswk borok rok bangma hai rok nukjak. Borok to taklai kaisa bangma hai nukjago. Mane bazar o ba, bangma ta saman sai. Laikhanai bisini sai, taklai bisi o rang puisa hai khe ba bwswk rok morok nang chini morok rok bwswk rok. rok le kusu dam barijak, taklai khaimani sai. Onek barijak. Jemon dhora na khaimano 40 taka, tamon taklai 100 taka. Bol rok onek dam no. Joto kisu se jerono dam taklai. Khaimani tolanai je na ta. Ang je dam barijak taklai na. Lokhi Puja ni bazar. Tini Lokhi Puja tini theke wngnai. Sarigo Lokhi murti rok phal tong yango. Norok nugwi mankha na. Nai di nok Lokhi bai khe phal tongo. Nai hidi. Aswk khe phalkha naithotok nai hidi. Yang rogo bo phaljak. Naithotok khe. Yang rogo bo. দাদা, এবার পূজার বাজার কেমন? পূজার বাজার ভালা? ভালো। এমনি? এই রমথে কেজি ni 110 টাকা। হ্যাঁ। Wngkorok khe bazar rok khe bahai wngkha taklai, bebsa phalma rok bahai wngkha? Mai katal jak. হ্যাঁ। Motamuti bazar kaham no na taklai? আল্লাহর কসম।